Maarja Kangro. Õismäe tee 56. Suure osa oma lapsepõlvest ja noorpõlvest olen ma seal veetnud. Ja üldse, kui mõelda selle peale, et kui palju loomeinimesi on sealt läbi käinud, kirjanikke, tõlkijaid, heliloojaid, pillimehi, kunstnikke, siis sinna võiks täitsa mitu mälestustahvlit panna selle maja uksele. Oma tagasihoidlikku isikut ma muidugi silmas ei pea. Kui Maarja Kangro oli alles laps, siis ta nägi oma kodus sageli erinevaid kunstiinimesi, kes tundusid kuidagi haledad ja kentsakad. See on ka põhjus, miks Maarja ei tahtnud kirjanikuks hakata. Aga lõpuks hakkas ikkagi, sest saatusele pole mõtet vastu punnida. Tema enda tekstides puudub haledus, aga naer inimese, ka intelligentide suuruse ja väiksuse üle jätkub. Minu jaoks on tähtis see, et ma jäädvustaksin seda praegust maailma niisugusena, nagu mina teda tajun, niisugusena, nagu ma oletan, et inimesed minu ümber teda tajuvad, sest see on miski, mida hilisemad põlved enam teha ei saa. Kangro tegelased on sageli justkui sundmõtete või heade ideede nimel minemas rusikavõitlusesse, võtma koguni haamri ja sellega kellelegi pähe virutama. On hea, et Kangro on naine. Muidu võiks teda süüdistada räiges šovinismis, passiiv-aktiiv-agressiivsuses ja kirjastajad peaksid ütlema, kallis Margus, teie tekste me tänapäeval avaldada ei saa. Minu kõige parem kütus on mingisugune ärritus ja vihaimpulss ja eks kirjandus on see väga mõnus ventiil. Me oleme ikka väga privilegeeritud inimesed, meie kirjanikud ja üldse loovisikud, et ja meil on see poeetiline vabadus, see kunstiline vabadus ja öelda välja neid asju, mis kedagi ka võivad haavata, mis ei ole poliitiliselt korrektsed, mis ei sobi, me võime kehastuda kellekski teiseks, et öelda välja mingisugune õel tige tõde. Ükskõik kui jaburad ja fabuleeritud Kangro jutud ka pole, alati on seal juures isiklikkus, millest saab haarata nagu reaalsuse käsipuust. Ja nii nagu suudab Kangro kirjutada koomilisi tekste, suudab ta kirjutada ka nii valusatest asjadest, et loed ja nutad.